Keerella keeshshitina ayirraddu Sidaamu Midiyi Neetworke daa''ataanonkenna harunsaanonke yannannita tittirshu odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmo ani Tseddeqe Tseggayeho. Odoonke jeefo geeshsha harunsitinanni ledonke keeshshe. Xaphoomu ministerchi Dokter Abiy Ahimedihu jajjabbaanna mootimmate loosu sooreeyye mootoonsino. Tenne odoo tittiro mitteenni harunsino. Techo barra biilloonye uyinoonninsa sooreeyye Kalaa Teferi Fiqireha Xaphoomu ministirchi borro mini sooreessanna kaawinete hajja ministire asse wirro mootoonsinoha ikkanna shoole jawiidi sooreessimma gaamooshshira ministerete ba'lattonni konni woroonni noo garinni mootoonsino. Kalaa Ademi Faarahi ministerete ba'lattonni dimokiraasete amanyooti gatamarshi qineessote mereershi qara qineessaancho, Kalaa Tesfaye Beljigeha ministerete ba'lattonni dagate riqiwamaano amaale mini mootimmate woshshamaancho, Dokter Sileshi Beqqeleha ministerete ba'lattonni danna tayisse sa'eemme waawubbanna hiddaasete kofattora qara yekkeeramaanchonna amaalaancho, Dokter Leggese Tulluha ministerete ba'lattonni mootimmate xaadooshshi sooreessa, ledoteno Dokteri Mireti Abbebe Afriku massagaano fullankete akkaadaame pirezideente, Kalaa Fisseha Yittaaggesuha Itophiyu Birodkaaste Korporeeshine qara loosu gumulsiisaancho hattono Kalaa Abdurahimaani Ruube Itophiyu Birodkaaste Korporeeshine layinki qara loosu gumulsiisaancho asse mootoonsino. Itophiyu odoote owaante odeessitino garinni. 2013 baajettete diri giddo Sidaamu qoqqowi giddo hodhishshunna doogote latishshi handaarinni woyyaawino gumi maareekkaminota qoqqowu hodhishshunna doogote latishshi biiro egensiissu. Diroho loosamino loosinni albisa ikkatenni afansha boowete baraarsha Federaalete hodhishshu biilloonyinni afi'ra aantete loossanno loosira dancha kakkaooshshe kalaqannonsata biirote loosaasine kayissino. Amanyoote Derejje Deeyamahu aanno garinni harunsino. Sai diro hodhishshunna doogote handaarinni loonsoonni loosinni gobboomu deerrinni assinoonni keenonni woyyaawino guma maareekkisiisatenni boowetenna tajete baraarsha afidhinota Sidaamu qoqqowi hodhishshunna doogote latishshi biiro sooreessi kalaa Birhaanu Latamo coyi'rino. Handaaru mooraho reqecci yiinoha ikkate gobbaanni loonsanni doogga islaanchimmate qarrinni dagate owaante uyitukkinni gattanna daga caaccaabbanno. Tenne mitiimmubba gatisate maa assitinoonni yine kayinsoommo xa'mora kalaa Birhaanu togoonni dawarino. Islanchimma ba'aahu babbaxxewo garinniiti. Mittu hakku loosaahunniti ogimmate anjeeti. Layinkiti mooru ledo xaadinohunni hakkoye uyinoyi woxe gatisi'ne anfi gede asse fulateeti. Konne assinanni woteno hakku loosaahu callu mooraha ikkikkinni babbaxxitewo bissaati ledo e'aahu. Konne yawo kuni Qoqqowu haaro ikkino daafira wo'mante ammaraare ayirradu pirezidaantichu jammare illacha tungeeti koye harunsinannihu. Biironke garinnino babbaxxitino adderejaajete kalanqe ti harunsinannihu. Konne assinanni hee'neennano miliqe gatinori dino yaa didandiinanni. Bashsho gede kayinni faffe hala'lite hadheenna ba'e keeshshitanno gari dino. Bashsho gede Bashsho xa xeertote noo mannaati harunsaahu. Biirote loosu harinsho haaroonsatenni owaatamaanote tootayyo gatisate loossanni noota kayisino biirote sooreessi, oofate fajjono aa hanaffinota coyi'rino. Manja fiqaada attama lainohunni sai diro bashsho Debubeteti attammayihu maashine hirre konne owaante uynanni gede assitino. Ikkona kayinni wo'mino uduunnicho diafi'noonni. Mikiniyatum gobba daanore babbaxxewo caratunni hidetenni keeshshaaricho ikkino daafira raaphe didayinona daano hoogiro xa owaante uyinanni hee'noyi. Yannillicho yannate geeshshi menja fiqaada uyinanni hee'noyi. Kuni mise tekinolojete digaafeeti mangiste assitanni noohu. Wole widoonnino Sidaamu qoqqowi giddo afantanno oofaano qajeelsitanno uurrinshubba giddo Chenji oofaanote qajeelshi uurrinsha Federaalete hodhishshu biilloonyi assino keenonni albisa ikkatenni baraarsha afidhino. Uurrinshate loosu harisaanchi kalaa Xeenaye Fiqaaduhu uurrinshate gede afidhino baraarshinni hagiirraamma ikkitinota xawise, ikkado oofaano kalaqate uurrinshate gede qeechansa fultanni noota coyi'rino. ሕግና ደንብ የሚለውን ነገር ተረድቶ አውቆ ካልወጣ አንድ አሽከርካሪ ዝም ብለን ብንለቅ ሜዳ ላይ ወይንም መንገዱ ላይ ቢወጣ የብዙ ሰዎችን ሕይወት ይቀጥፋል። Mittu oofaanchi amanyootunni wodho agadhe afe fula hoogiro jawa qarra kalaqanno. Doogo fuliro batinyu manni lubbo ba'anno gede korkaata ikkanno. Konnira mannu lubbo aana loonsanni looso ikkasinni uurrinshanke amanyootu noorerenna ikkadda oofaano kalaqate umise qeecha fultanni afantanno. Biirote layinki sooreessinna hodhishshu handaari sooreessi kalaa Azimaachi Donihunna dagate xaadooshshi loosu harinsho qineessaanchi kalaa Gennene Selemooni biirote gede afidhino baraarshi aantete woyyaawino guma maareekkate dancha kakkaooshshe kalaqannonsata coyidhino. Wossanamino deerri tenne uurrinsha woy konne handaara soorrate noo manni ledonna noo ogeeyyenna noo massagaano ledo halamme loosate kainohunni konneeti yawu la'e seekkite hodhishshu federaalete baalesilxaane afansha woy baraarsha aa dandiitinohuna tenne aggaxaame yawu lowo geeshshaati dassinonkehu ninke lowo geeshshaati kakkayisaankehu aantete dagankera betele konni handaari widoonni daganke afidhe kassi yaa hasiissanna hoogiyorichi mayi no yitaata bandoommo. Xaano lende xiimbe ha'ne daganke ledo halamme woyyewo guma maareekkisa dandiineemmo hodhishshu handaarira yitaatino. Federaalete hodhishshunna doogote ministere uytinonke aamanshu ninke Sidaami qoqqowi gede lowo geeshsha dhaabbachishawonkehunna alba hinge loonsate dhuka ikkawonkehati afi'noommo afansha. Korkaatuno Sidaamu qoqqowo ikkihu mittu diri giddo ninke biiro doogonna hodhishshu biiro hexxo amaxxine e'ne loonsoommo likkenni afi'noommo afanshi lowo geeshsha dagate deerrino Sidaami dagayino hagiirsiisaanke. Ce'e galtinori heeshsho woyyeessatenna gobbate miinja lossate saadate sircho woyyeessatenna saadate amadooshshi aana illacha tugge loossanni noota Sidaamu qoqqowi saadatenna qulxu'mete latishshi biiro egensiissu. Biiro saadate sircho woyyeessa illachishino qajeelsha hajo la'annonsa bissara uytino. Adaane Shallammo. Saadatewiinni afamanno gumi sagalimmatenna wole horonni sae miinjahono buicho ikkanni dayino. Saadatewiinni afi'nanni horo gotti assate, saadate sircho woyyeessate, saadate sagalenna fayyimma agarooshshu loosirano illacha tunge loonsanni hee'noonnita Sidaamu qoqqowi saadatenna qulxu'mete latishshi biiro sooreessi kalaa Tekile Jombehu xawisino. Saadate sircho woyyeessate, saadate sirchi woyyaawiha ikkiro ado lexxitanno, buulu lexxanno, quuphu lexxanno. Kunni kainohunni saadate sircho woyyeessate qaru coyi. Wole woyyaabbino saada ikkado sagale afidhanno gede assate, woyyaabbino saada keeraanchimmansa agarantanno gede assate. Aanteteno konne looso hendoonni deerrinni gumulate handaaraho xe'ino ogeeyye wonshatenna ogeeyyete egenno ledate qajeelsha uynannita qummi asse, tennera halante loossanno uurrinshuwa qeechino jawaho yiino. Xaa yannara baalunku woradira saadate sircho woyyeessitanno ogeeyye afi'rate geeshshaati iillinoommohu. Kuni kaajjado midaadooti. Kunni kainohunni iqqidenke saakkate widiraati ha'noommohu. Kunni kainohunni 2016 maaro loosinke dancha gumaati mazagabisiinsoommo yaa dandiinanni. Kunni widoonni leeltino gaappe maati woyim xe'ne maati yinayitera umihunni ogeeyyete anje xaano ditidhantino. Konne diro tenne pirojekte ledo mitte ikkate ogeeyyete anje tirate loonseemmo. Ikkadimmate mitiimma, ikkadimmate laanfe no. Tenne ikkadimmate mitiimma tirate Federaalete ledo mitte ikkate, tenne pirojekte mitte ikkate, qoqqowu mangiste ledo mitte ikkate xa noonke ogeeyye baalanka wirro qajeelsha adhitanno gede assine kaajjishate qajeelsha adhitanno gede assate looso loosinse tirreemmo yitaate mitte mitiimma tenneeti. Beteley motore lainohunni jawa mitiimmaati noohu. Tini pirojekte lee ogeeyyera lee woradira motorete irkooti assitinonkehu. Xaa yannara wole pirojekte no tonne motore geeshsha saadate sircho woyyessine motorra shiqishshaati noonkehu. Kunni kainohunni kuri gamba assinummoha ikkiro mangiste aqimenna tenne mangistaawe ikkitinokki uurrinshubba aqime mittee gamba assinummoha ikkiro xa leeltanno mitiimma saadate sircho woyyeessate qooxeessira leeltanno mitiimma tirreemmo yitaate. Biirote saadate sircho woyyeessate ogeessi kalaa Wolde Kebbedehu isi widoonni, handaaru guma woyyeessate ce'e galtinorira huwatto kalaqate looso loonsanni hee'noonnita xawisino. Daga alba umi waro lowo geya qarrissaanka. Hatti maati konne lalo la'awote adonsa dicoommitanno, adonsa shaalashshote, duuchare itaari no. Xa kayinni silxanubba uynanni, ginizaawete chiggire maas miidiyu widoonni uynanna indegena hirteno wolu woyye modole ikkitino ceaasine dancha heeshsho heedhanna hakkuri la'anni xa kaffitanya fillaagote noonke yaate ninke killilera. Lemisaale tayxe iqqidenke nafa la'nummoro ontayina lamalu kumi aleenni tenne cea arso addare addaqqa'late mixo amadde no yaate. Barraho qajeelsha qineessitino peedi yaamantanno mootimmannita ikkitinokki uurrinsha massagaanchi Dr. Zelaalem Yilmihu uurrinsha gobboomu deerrinni saada sircho woyyeessate loosinni ce'e galtino daga heeshsho woyyeessate hattono gobbate miinja lossate illacha tugge loossanni noota xawisino. Kuri qoqqowubba giddo Sidaamu qoqqowi mitto ikkinotano qummi assino. ምርታማነታቸውን ስናይ የኛ ሀገር ከብቶች በጣም ዝቅተኛ ነው። በአገር ደረጃ በአማካይ አንድ Laalchonsa la'niro ninke gobba saada uyitanno ado 2 leetire woroonniiti. Heewisiinse la'niro mite mite gobbara meu aanno adonni ajje leeltanno. Dagate kiiro lexxitanni daggino. Quchummano hattonni hasatto wonshate saadatewiinni afi'nanni guma gotti assate loosa hasiissanno. Konnirano saadate sircho woyyeessate looso illacha tunge loonsanni. Ogeeyyete xuka lossate ce'e galtinoriranna loosoho hasiisannore wonshateno addi illacha tunge loonsanni hee'noonni. Konne qajeelsha saada ce'e galtinori biirote ogeeyye xiinxallaano qoqqowunna federaalete handaaru sooreeyye beeqqitino. Saada ce'e galtinori mereerinni kalaa Seefu Worraaqohu mootimmanna mootimmannita ikkitinokki uurrinshubba assitanno irko loosisira jawa injo kalaqqinota xawisino. ከተወሰነ ዓመታት ወዲህ እጅግ በጣም ጥሩ ነው። በተለይ ይሄ 2013 እና 14ን አትኩሮት ተሰጥቶ እየተሰራ ነው። የመንግስት አካላትም Handaaraho illacha tunge loonsanni hee'noonni. Mootimmate loosaasine harunsonna irko assitanni noonke. Kuni loosinkera jawa horo afi'rino. Loosu hasattono kakkayisinonke danchaho. Ayirraddu Sidaamu Miidiyi Neetworke daa''ataanonkenna harunsaanonke yannanniti tittirshu odoo suffe afantanno. Odoonke harunsitinanni hee'noonnihura lowo gede assine galanteemmo'ne. Aantanno odoo widira hige saeemmo. Loosu kaayyo afidhinokki qansootira loosu kaayyo kalaqate hajo balaxooshshe ee loosannota Hawaasi quchumi gashshooti egensiisi. Hawaasi quchumi gashshooti loosu kaayyo kalaqo industiretenna interpirayizootu latishshi biddishshi 2013 maarote diri loosi gumulo keenonna 2014 maarote diro mixo aana hajo la'annonsa bissa ledo gumulote qixxaawo millimillo battala harisino. Addisu Kintamohu tittirote odoo aanno garinni qineessino. Hawaasi quchumi loosu kaayyo kalaqate handaari massagaanonna ogeeyye techo barra sai diri loosi keenonna tayxe diri looso lainoonni hasaawa assitino. Barraho afiifanote hasaawa assino Hawaasi quchumi kantiiwi kaa'laanchu Pirofeeser Tseggaye Tukehu quchuma geennoha assate loosu kaayyo kalaqa balaxooshshe uyinanni hajo ikkitinota coyi'rino. Quchumanke woyyitino jiro gamba assidhakkiha ikkiro, lexxayi harawo dagara, lexxayi harawo mannira loosu kaayyo kalaqqakkiha ikkiro subbino quchumma dikkitawo, biifino quchumma dikkitawo, qalxante gattawota badhera higgawota ikkitawo. Ko daafira Hawaasi quchumino loosawo loosi giddo qara asse loosawo, balaxoye loosawo, loosu kaayyo kalaqa, woyyitino jiro kalaqa, woyyitino jiro kalaqqawo interpirayizootu kataminke giddo kalaqantawo assate loosooti. Hawaasi quchumi deerrinni tayxe dirinni sajjoo kume ikkanno qansootira loosu kaayyo kalaqate mixidhe loossanni afantannota xawisinno kantiiwi, tenne mixo jeefo gansiisate kaajje loosa hasiissannota coyi'rino. Tayxe diri giddo sajjoo kume leggewo Hawaasi quchumi qansaanora loosu kaayyo kalaqa, jiro kalaqidhawo assa, kuriuu kaajjisha ninkewi agarrannita ikkitanno. Ko daafira tenne bare beeqqaano haja la'awo'ne baali konne looso baxxewo gari woyyewo gari massaga irkisa ki'newi agarranni. Hawaasi quchumi gashshooti loosu kaayyo kalaqo industiretenna interpirayizootu latishshi biddishshi soreessi kalaa Taarreqenyi Daarimo sai diro loosu kaayyo kalaqantansara hasidhanno bissara loosu kaayyo kalaqate loonsoonni loosi fakkana ikkirono handaaru loosi aana guffate gede xaadinnonsari nootano coyi'rino. Laafu midaadi gede ikke quchumu deerri mitiimmate yineno bandoommo. Mittu looso hoogino manna fillaa yannara daye xaadaa yanna hajaati. Kuni olluunni jammare mandarete bilookete mini wiliilchi marreeti borreessinayihu. Borreessinayi woyte sae sae halaalancho ikkiteyokkita ayimmate kaarde adhe daye borreessamate hasatto no. Mitu manni borreessamihu gedensaanni mootimmate looso afi'riro hattee looso hoogeyo yine uyinoyi kaarde abbe qolikki kawaano tantanamate hasattooti noohu. Konne qarra tayxe diri giddo tidha hasiissawo yitawo gutu aqwaameeti noonkehu. Biddishshu sooreessi ledoteno Hawaasi quchumi giddo loosu bayicho adhite lowo yannara loossanni keeshshitino bissa dargunni kayisate widoonni loosamino loosi kaajjadu midaadi gede assite adhitinohanna keentinnoha ikkinota coyi'rino. Shoole xibbenna honsaayina lame ale ikkitanno sheede badate wo'naallo. Bandummo gedensaanni horonsi'ranni noo manna woshshine gambooshshe hasaawa assino. Kuni loosi ki'nera dihasiisaho. Tini irko ki'nera dihasiissaate. Hiikka afidhini? Afidhinoyiti taje noo'nero, sheemaatu noo'nero abbe noommo. Sheemaate shiqishara didandiino mitu. Mitu tantanantinoyita sertifikeete yinanni woyteno shiqisha didandiino. Konnira xa mitu reekkama hasiissaahu wodhote gari onte diro keeshshe aanteyo deerrira reekkame umisi looso loosira hasiissanno mannano bandoommo. Bandummo gedensaanni reekkama hasiissaahu reekkote amanyooti gari reekkama gede assinoyi. Ko'oye manna kayi hasaawinse gurkeenyu nookkiha mangistete abbe qolaa gedeeti assinoyihu. Mite mite gambooshshu beeqqaano uyitinno hedonni xaano kaphu taje adhite dagge loosu kaayyo kalaqqenke yitannori noota kulte gashshootu xaano tenne hajore illacha tuge loosatenni addankanni loosu kaayyo hasiissannonsare badate looso loosa hasiissannotano coyidhino. Ninkera lame barra uyineenna adderajaajete ha'nummo woyte kuni bashshonku bazabbazenna acbarabbare keeshshino manni balaxe macciishshino ikka hige macciishshinoro danfu. Ninke maastaawoqiyano fushshinummokki daye Apaachete calla gibbete daraddaramino manni kiiro dafino. Biiro kandayu hooga geeshsha sarratanyu wolewa sarratanya ikkehu እንዳለ daye wo'mino. Liqoo uune ተዘዋዋሪ ፈንድ yinitay settayina ምናምን ሚሊዮን gobba ba'inoti tini ምናልባት oosote wedellaho iillitoommero qarra tirtaa woy akkaabete noo ooso adhitoommero mini geeshshano marramandayi. Xa tee ተዘዋዋሪ ፈንድ adhiyo manni taaboori gede tadaraje adhe daato hare hattee loosa base uuneenna hakkaa baehu heerawo. Hawaasi quchumi jireenyu paarte borro mini soreessi kalaa Kaasu Arusiyu isi widoonni kaphu taje adhite shiqqe loosu kaayyo uyiyyenke yitannori eemarantanno gede sokkasi assino. Nawaarese qawale seekkite affino. Qawale seekkite ayi hiikkiinni dayinoro affino. Kifile katama ikkirano ikkiro ikkiro kifile katama hakkeeshshi geya dubbo dikkino. Mittu kifile katamira ስራ አጥቹ dayiha ikkiro ayi hiittee qawale dayinoro afa dandiinanni. ስለዚህ ከባድ ነገር አለ። ስለዚህ tenne istiringete komite tenne saate jammarte xa noo deerra no muse gamaggante kuyi gedensaa xankarrite hara hasiissawo quchumu deerrino laafate ninke deerrinni ክፍለ ከተማte deerrino laafate qawalete deerrino laafate eela dagate geeshsha noo adderejaajete ተቀናጀ harate ledo qarrubba noota seekkine la'noommo daafira መፈታት አለበት ይታወት koye ikkiha ikkiro filonke kuyi gedensaa ikka hasiissaahu hajo la'aa bissa ledo ተቀናጀneeti. Gobboomunniti haaro mootimma dagannita danchu gashshooti latishshu xa'monna waagu lexxo hattono labbeemme hajja aana bireeni roore illacha tugge loosa hasiissannota Hawaasi quchuminna Wondo Gennetete woradi teessaano coyidhu. Loosu mixo garunni gumulo afidhanno gede dagano uminsa dilaala fula hasiissannota teessaano ledotenni kayissino. Gezahany Gaashshaw. Leekkihu gobboomu doorshi sa'u doorshubbanni woyyaawino garinni daga hasidhino paartenna riqibbannonsa bissa doodhiteenna keerunna ga'labbosi agarantinoha ikke jeefamihu duumbaanni jireenyu paarte qeeltinota xawinsoonniti muli yanna halaaleeti. Aananno ontu diri geeshsha gashshate doorsha qeelte yawo Tophiyu bayiriidi seerinni afidhinoti jireenyu paarte widoonni gobboomu mangiste xintantinoha ikkanna dagannita latishshu xa'mo qolate ikko gobbanke Tophiyu lophotenni wole gobbuwa iillitinowa iillate mangistete wiichinninna dagaye wiichinni marichi agaramannoro laisse teessaano aanannore yitin. Dimokiraasete harinshonni higgaawe ikkiteyo mangiste uurrisi'noommoti ayerano xawoho yaate. Tini mootimma uurriteyoti dagoomittenna dagate hasatto wonshiteyota ikka hasiissiyo gedeeti. Dagoomuno anino mittu qansichi gede ammaneemmohu. Gashshiteyo gashshaano ledo amadisiise mittimmatenni lopho daggaaworichira sharramate bunshe giwate layinkimeeshsho gashshootu amada noosi hedeemmori heeriha ikkiha ikkiro gobbate keeru daanno gede umihunni keereho loosate layinkimeeshsho looso hoogginorira loosu kaayyo kalanqayi doogo mittimmatenni halamme dodammayi doogo biddi assate sayikkimeeshsho baalunku mittimmate higiha ikkiha ikkiro tenne gobbara woyyaaweworichi daanno yitaa hedo nooe. Tini haaro mangiste Mannu mereero heedhaata mittimma ledde badooshshu nookkiha mittimma ledde duudhe badooshshe agurte dancha looso loossuha ikkiro gobbankera lopho lexxa dandiitanno. Baxxinohunni waagu lexxo ajishatenna hee'nanni heeshsho baalanta qansaano mereersitinota ikkitanno gede assate Federaaletenni kayisse eela olluu geeshsha haaro xiinxallote hayyo qixxeessatenni illacha tuge loosa hasiissanno gedeno teessaano coyidhino. ኑሮ ውድነት lowohunni hee'rate aana daga hee'rate bexaam tamaarrartawo deerra iillitino garaati leellishaahu. Tini haaro mangiste xintante qansootu doodhiteenna doorantino mangiste tenne ኑሮ ውድነቴ woyte waagu lexxo harinsho qannassinotanna taragaaggaino heeshsho hee'nayita kalaqqawo gede mangiste loosa hasiissinose gedeeti. Tini tee ikkite heedheenna ninke qansootuwiino agarrayirichi loworiiti noohu. Babbaxxeyo garinni ኑሮ ውድነቴ lexxitawo gede assitahu babbaxxitewo daddalu uurrinshubba giddo heedhawori mitu gide maaxxawori mitu babbaxxeyo garinni waaga ledday gidu bainokki baattora woyim horonsi'nayirichi bainokki baattora waagu ledo assitawo daddalaano leeltawo. Tenne kayinni ninke inde qansootu gede ma assa hasiissawo yiniha ikkiha ikkiro xoqqoma hasiissawo. Waaga fule ha'reeworichino lagira dirrawo gede assatenni konne assitanke gedeno yinanni ninke yina xa'mineemmoti noonke. Latishshunni ikko babbaxxitino amadonni Sidaamu qoqqowi wolootu qoqqowinni roore albillicho hige qaafanno gede babbadooshshu nooikkiha mittimmatenni daganna mangiste halante loosa hasiissanno gedeno teessaano guwursitino. Gashshootu haare kaentinni dancha limaate gobbankera iillishawo gede konne assate kayinni dagate ledo hasaawate assate noo danaati. Yaw aneno giddo nooti tenne noonke mangiste gashshite noonketino noonke killilenke gashshichi Sidaamu killile noorino wolooru dancha looso loossanno gede konne ninkeno ya mangistete ledo ikkine gashshiteori ledo jala ikkine ka'neentinni noonke aqimenni tabaabbaretenna noo lantishshe dancha loosaa gede insarano dancha hedo aate. Baalunku mittimmate halamme loonsummoha ikkiha ikkiro Sidaamuno xa tenne yannara Sidaamu lophino yitaa hedo nooe. Mayira wo'munku ledo taalloommo. Taalloonyu kayinni gashshootuhalla ikkona latishshu taalloommo yiniha ikkiha ikkiro ditaalloommo. Latishshu taalleemmo doogora kayi baalunku halame mimmito agarre loonsummoha ikkiha ikkiro woyyaawinorichi daanno yitaa hedo nooe. Mangistete ledo mootimma irkinse hale ikkine insa ledo qarrisaworichono halammayi koye dancha gashshoote qaxxalsiinse haaro mangiste irkisa hasiissinonketa kawaa qole sokka sayisateeti. Dagate huuro ane huuro SMN SMN ane huuro ane huuro. Adotenna maalu laalcho woyyeessate woyyaawino saadate sircho sirsinanni hayyo sinkiroonayizeeshine hala'ladunni loosu aana hosiissanni afantannota Bilaatte Gaangaawi woradi saadatenna qulxu'mete latishshi borro mini egensiisi. Woradu mootimmate xaadooshshi qineessino odoo aanno garinni shiqqanno. Borrote mini sooreessi kalaa Wondimaagenyi Eeliyaasihu tenne haja lainohunni ogeeyyetenna saada ce'e galtinori ledo hasaawa assi yannara coyi'rino garinni, saada ce'inori tenne hayyonni horaameeyye ikkitanno gede loosu giddora hala'ladunni e'ne afammannita xawisino. Ikkinohurano batinye saada hasi'noonni yannara woraamo haadhanno gede ikkado saadate sagale qixxeessa hasiissannota xawisino. Sai diro olluu massagaano loosoho illacha tuge loosatenninna daga hedo cu'matenni sa'e sa'e foonqe leelturono 350 saadate sircho woyyeessate mixo amande 712 saadate sircho woyyeessinoonnita sooreessu qummi assino. Bilaatte Gaangawi woradi qaru gashshaanchi kalaa Maannaye Godaanihu isi widoonni, saadate sircho woyyeessa ce'e galtinorira doorshu noyekki haja ikkitinohura dagate hedo cu'mishiishate kaajjado looso loosa agartannota huwachishino. Ikkinohura woradunna olluu massagaano mitteenni illacha tugatenni qinaabbe loosa noonsata kalaa Maannayye qaagiissino. Mite mite ogeeyyeno uytino hedonni, saada ce'e galtinori heeshsho woyyeessate bashshowiinni roorte ayyaayamatenninna bilchaantetenni loosate qixxaabbinota xawissino. Bilaatte Gaangaawi woradi mootimmate xaadooshshi borro mini qineessino odoo xawissanno garinni. Ayirraddu Sidaamu Miidiyi Neetworke daa''ataanonkenna harunsaanonke yannanniti tittirshu odoo harunsinta labbanno odoo massaganni ledo'ne keeshshummohu ani Tseddeqe Tseggayeho gattino Sidaamu Miidiyi Neetworke qixxaawubba ledo danchanna halchanni ane widoonni keeru baraarunni.